einu sinni voru sjö tröll sem voru sískinni. Þau áttu heima í helli, langt inn í skógi á Suðurlandi. Tröllabörnin hétu Arni Arna Jón, Lilja Tinna Rósa Úlfur. Í skóginum uxu tré sem ávar ananas, epli og perur. Tröllabörnin fóru út í skó að tína ávexti. Síðan fóru þau heima að leika sér og horfa á sjónvarpið sem búa til úr steinum. Seint kvöldi fóru þau að sofa. En nóttina lætist Jón út að labba og hann veltist skóginum. Fann ekki hellinn og þegar sólin kom upp breyttist hann í stein. Arni vaknaði fyrstur og fór út að leita Jóni. Hann hleypur og sér hann stein sem er þess að Jón. Hann hleypur heim til systjarni sín og segir þeim vondu fréttirnar.